Bokajan Sub Division ang Kangla Pen, Sarihajan PWD Road Division ke parlo DDS Road Lakhijan Pen Sukhanjan, Kacheleng PWD atawar Kaselamji aphan ke pangcheng ponajok halabang so hawar ke dwara datum, Ningkarong Pen Sorkar aphan Kachuro Pajirpon. Kidamtang Thereponi Pai, Krener Kebarni, Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Muminari Deng Pen, Lakhijan Pen Sukhanjan la Pen Anparta, Garampani an kilometers ho atawar akimi Kaselampon ji aphan long e somponsi. Nona saita ki claim chingpon tanglo. Labangso PWD atawar Kaselampon ji aphan SOPDG Surihinira inkora hinila pen inkora kethom a scheme pen kaddu kawi kuti krisi an panong ponlo lapen labangso Kaselampon ji aphan pura inut gulakhadasor Manoj Parika phansi ati pek ponlo. Karbi Anglong Lab nangkelang dunwer domhan kardom pajirlo. Pini nang itu amhan ke paklang ponji lake tawar Kaselam labang so birta se nang itu amhan paklang pon po pipot ma tawar Kaselam lo pote muni to maning karong nai lapuson lo tawar mesen lo polote muni to maning arong gari motor kasolai kisu ke ne ka chipon la kado ka vesta me joy kititi lasi lapuson ma sai lo polote nilitum na ning che kaun SC Karbi Anglong live long paklang ma se rada phan paklang itu athema ladak Lakhijan Pen Sukhanjan an la pen akko Halapu Sukhanjan Pen ako gorong panian kilometer 4 non akimi atawar Selampon po labang ke SOPDG po scheme pen 2022-23 scheme lo lapen kado ka baya tangka ke panong labang ke kuti crazy 11 crore atangka si panong lo lapen prabjin pen labang swatwar mesen atawar chilenglong po athema non dak nini din thomlo la swatwar Kaselam stame chengtang lo pini abang ke nilitum kami klembom ma birta abang ke nang paklang pontek long le det po pipon ma pulote bihu nang kele roka joksi alang litum bihu aphan kesang la puson dam joi tahai Bangso tawar Kasemar pon ajam ke thelaki fit cleaner cap an ke theduji lasi bangso tawar Kasemar bomahut jasimet kilang dunang jilake kupuan si bangso atawar Kasemar ke pamiji ma bangso bangsi kilang dunabang akinang sodo pinong Bokajan Pen Ananterang Karbi Anglong Live